Sut beth ydy bywyd ym Mangor? Gadewch i mi ddangos i chi. Beth bynnag ydych chi'n astudio, mae'r amser a'r ymroddiad ydych chi'n cael gen eich darlithwyr yn anhygoel. Dwi'n teimlo fel enw yn hytrach na rhif. Mae'r rhan fwyaf yng nghwrs i yn cael ei ddysgu trwy darlithioedd a seminarau mewn darlithfaoedd modern fel hwn. Dwi'n treulio lot amser yn gweithio mewn labordau. Mae'r cyfleusterau'n anhygoel. Mae'n helpu fi gael profiad ymarferol o bynciau bywyd go iawn. Dwi'n gwneud llawer o astudio annibynnol. Dyma Siancland, y Llyfrgell Gymraeg, mae'r hyfryd yma. Dwi wedi dewis i astudio rhan o fy nradd drwy gyfrwng y Gymraeg, a fydd yn wych i'r ragolygon fy myrfa os fyddaf yn dewis i aros yng Nghymru. Mae digon o amser i fwynhau hefyd. Mae IMCBA yn rhan o Undeb Myfyrwyr sy'n cynrychioli myfyrwyr Cymraeg a dysgwyr. Boed hynny'n chwaraeon, dwi'n chwarae pêl-droed fel rhan o chwaraeon y Cymraeg. Ymuno un o'r cymdeithasau niferus, fel aelwyd GMJ lle cawn gyfle i gymryd rhan mewn cysadlaethau fel yr Eisteddfod Rhyngol a'r Genedlaethol. Neu i wneud gwahaniaeth yn y gymuned drwy brosiectau gwirfoddoli fel yr un yma. Dwi'n byw yn GMJ, sef y neuadd i myfyrwyr Cymraeg y Brifysgol, a mae'r cymuned yn anhygoel yma. Dwi'n byw adra, ond dwi dal yn rhan o brofiad Bangor. Boed yn mwynhau panad cyflym rhwng daleithoedd, neu yn astudio yn un o'r mannau dysgu cymdeithasol. Mae'r Cymryc yn trefnu digwyddiadau cymdeithasol i fyfyrwyr Cymraeg ac mae digwyddiadau campws byw bob wsos. Dwi'n cael profiad ymarferol ar y leoliad gwaith gwych gyda'r Coleg Cymraeg yn trefnu digwyddiadau sy'n arwyddo'r iaith Gymraeg. Fe gymeris i flwyddyn yn astudio dramor yng Ngwlad Belg ac yn yr Eidal a chael golwg newydd ar fywyd. Mae'r coedwigoedd yma'n anhygoel. Dwi wrth fy modd yn beicio mynydd yn fy amser sbar. Os da chi'n dod i'n anodd, mae gwasanaeth llesiant a chefnogi myfyrwyr ar gael lle fydd rhywun yma'n barod i siarad efo chi a sy'n ar gael yn ddwyieithog. Os ydych chi'n dymuno gweithio ochr yn ochr a'ch astudiaethau yma ym Mangor, mae yna lawer o gyfleoedd ar gael. Dwi'n llysgynedd myfyriwr, sy'n golygu fy mod i'n cael fy nhalu i weithio mewn digwyddiadau fel diwrnodau agored a hyd yn oed creu cynnwys digidol i'r Brifysgol. Mae bywyd gyda'r nos yn wych, mae'r ddinas yn fach a fyddwch chi bob amser yn taro fewn i ffrindiau mewn tefandau a chlybiau a mae'n teimlo'n ddiogel bob tro. Dwi wrth fy modd yn mwynhau ffilm, cerddoriaeth, y celfyddydau a diwylliant mewn cymuned bywiog Gymraeg. Beth fydd eich profiad chi fel yma ym Mangor?